Delhi go thangmaya phano Tripura haste tongo, Tripura haste gwnangwi joto Tiprasa rokbo haino keha rally, homchang rally songchakha. O homchang rally ni bisingtwi no Delhi ni chini Pradhan Mantri, Prime Minister ni Home Minister rokno kok kwcharkha je chini demand no taratari success khainani bagwi. No solution, no rest. No solution, no rest. Jata Tiprasa accord implement ma khainai. Jata Tiprasa accord implement ma khainai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholinai. Tiprasa ni ha rokhani bagwi chwng kebono kiriya. Chini mathai mana bagwi chwng kebono lachiya. Tini homchang rally khaina nangkha. Chini Greater Tipraland manani bagwi tini chini mwchang David Murasing pedal jatra. Chini mathai narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa hano narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Bo thaio tini rally khaijak tong. Samono, samono, puraton sara jora chwng thangnai. Tini o je norokni homchang rally khaijakmani, o tamno wansugwi homchang rally khaijakha? Hambai, ani media takhukno. Chwng tini homchang rally ma khaimani karon kha jai thangnai July 5 tarikh simi chini borom gwnang sir David Murasing bo yathek beke himwi Delhi o thangwi sogwi borok tini Jantar Mantar o oro dhorna chulaijak. Haiphano chwng tini Tiprasa wngwi aro thangwi maya phano chwng nijeni area o tongthokwi bono chubachu rina bagwi eba tini Tiprasa wngwi bono logi rina bagwi chwng tini homchang rally khaijak. Tabuk je Delhi o Jantar Mantar achuklai tongmani je Tiprasani manthai sukthai hinmani obo bwswk tei mano mano manglak. Obo tabuk senior to bangkhe clear khe chini je chini demand. Obo chini East Tripura ni MP ni yago memorandum submit khaijak. Bo thangwi chini borom gwnang MP sir ba Bharat Sarkar ni yago obo thangnai. Obo mani pore chini je Tripura area na development kwrwi. Je chini bubagra tabuk swkang age rwgwi tongwi sichakha. Hwn bagwi chwng je chini manthai mai jora, tei chobano mwthangya hwnwi uansuknai chwng chini borom gwnang sir, bo 5 tarikh yathek bai himwi Delhi thangwi Jantar Mantar achukjak. Chwng kha khaio, bobo chini o je Tripartite Agreement maya suk jora, oroni dornani rwksa glak hwnwi ang kha khaio. Jodi se tabuk Kendra Sarkar o Tiprasani manthai sukthai riya hwnkhe bwskangni salo tei bomo hai choba. Obo chwng chini je Delhi thangjak, borok chwngno twma adesh rok, borok mutabek chwngbo joto Tiprasa wngwi borokno chubanai eba help khlainai. Tini bo jaga o homchang rally khaijakha. Chwng tini 49 Samnu Tipra Motha hoite baki joto Tiprasa wngwi Samnu Bazar playground ni simi Amtoli Hospital joto no borok chwng o playground no phai chini chobano mwthakha. Tini o je homchang rally khaijakmani obo tamo no party ni wngwi de na Tiprasa wngwi? Chwng kuno party wngwi khaijakya, omo joto Tiprasa no ekloge ringjak, ekota wngjak. Jara jara Tiprasa no hamjaknai kwchak kormo kuphur hinyawi joto je o area tongnai ba bubagrani sengkrak ba chwng to emne 184 jonni rajani bwthwi, o hani bwsa, o kuni bwsa chwng joto Tiprasa wngwi chini je David sir no bono logi rwna bagwi chwng tini oro ongkhorlaijak. Nini sinimung khe? Ani bung Norman Tripura. Hambai.